إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó báiyain ókkol, zedún niki Allar rastat lamiyóre male jane juhud gorér, Allah tabaraka wa taala inor ajar ókkol beci asé. Allaye inore cóhidor takkar mazé, cóhidor doftoror mazé lekíbo. Zin mali de asé jihad gorér, jani jihad gorér, demaki jihad gorér, in beggún jihador bútore. Kouli jihad gorér, in beggún jihador bútore. Toi báiyain, Allaye beggúnore hedayot douk, koumor hédmot goríbolla, dinor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Toi báiyain, hás gorí onora añára dec bidece aiccí, Ruáingga hoóde hín beggún ek zat. Ek nosolottú neille de, inor mazé honó forok nái. Forok boinne kiyá? Forok to nái. Bangladec zendilla, bar mulukot asé de ine hendilla. Ere honó forok nái. Kiyá gas uggúa de tolla. Lekin, mor báiyain ókkol, añárar koumottún jahalot agiyé goi. Jahaliyot agiyé. Allar Rosul fora felaiyé. Toi jahalottan nelaibolla buli ore kucíc goró, mehénnot goró. Hás gorí rifujir báiyain onorar hoiddí. Yíanottún mastor Dil Muhammod Kodiya, híba kessú bottita diyé ek macor agor ekkán fidiyo kilip. Yían añí aijja fúinni, boiçá roiyé de thaimor mazé faiyí, fúinni. Beci bála bottita diyé, alhamdulillah. Allaye híbare hedayot douk. Touba goríbolla, touba nosib óibolla, Allah taala kobul goríbolla toufik douk. Toi báiyain, hókumot hoóde yíanor mazé bout kisimor manúic lage. Kessú tabbi lage, kessú dalal lage, kessú fool lage, kessú siyasotdar lage, kessú obus lage, bout kisimor manúic lage. Allaye manúic lage de hé dorojar mazé añára óiyoró, añára koumor hédmot goríbolla Allah taala añárare toufik douk. Gom háraf no hoiyúm, híbar zubannan, zubane ki awaz dedde, yían fúniyum. Kiyólla Ruáingga, Ruáingga hoóde ibáre aijja 75 bosór foijjonto zulum gorí gorí, jenosaid gorí gorí, kolom loi jenosaid gorí gorí, bar mulukot beggún nelai di félaiye. Bormar hókumotor lawaka ujumi foijjonto añára hoiyé de fúinni de, Ruáingga hoóde ibá neille de asé de, góille de nái. Tóile hítara yó buzí faijjé. Zulum iín har duara ódde, hon kisimma zulum ódde, iín tará yó buzí faijjé, hókumote yó buzí faijjé. Hókumote buzí fari baade yó koumi hásot gorí yóro Mogore de asé yían hókumot banai dibolla tará beci beci cesta goijjíl. Arkanore de asé Rekhain Pirini banai diyé, Mogore beggúnore Tairansa banai diyé. Ruáingga koumore Bangali banaiyóre asóli zindigi bacinda ókkol asé, ítarare Bangali banai dine raite zulum goijjé. Jenosaid 75 bosór foijjonto kolom loi jenosaid goijjé. Aijja 2012 aiyóre na kotala kotili iín óiye de, jenosaid óiye de. Toi Bormar hókumote yían hoi fari baade ei di di kiyólla giyé goi de. Ite siyasot kelaite sail de. Toi siyasot ín na haçaiba. Duniyaiye, duniyaiye de asé jenosaid goijjé de yían de asé elan gorí de félaiye. Tóile báiyain, añárattún dec ehón faiya. Ziín hodún Bangladecór mazé hodún fathi buli hoói nam di di diyóre tuáñra dhaáñti gorér, hé, bodmaci gorér. Íin añárar honó fathi yó no, honó añárar koum húda no íin. Ke tuáñra dhaáñti goríbolla tará uiththé de. Tuáñra híin no buzó de, hítararé dhorai dhorai toi tuáñra nizeré nize hálak ói zor goti. Toi tuáñra zodi, tuáñra añárar amol zodi sóiyi óito buli óro, tará fathir nam dóri no faitto Bangladecór mazé. Añárattú zibá fathi asé, íba Arkanor zominot. Toi fuain suain beçi fuain asé, saite saite aiyé diri. Toi híin to aá foribó hámaka. Tóile báiyain, añára yiántu ek bosór anit, onora ziín bottiza ziín fúinni, ek bosór anit onora elóm no foró. Ebar bondó gorí félo. Honó zorurot nái. Gura fuain Furkaniyat, tahfizor mazé híin foró, bakigún beggún hátiyar dóribolla, beggúne fottí gór gór. Toi hátiyar dóri decór mazé lamibolla, onora talim ókkol do, dawot ókkol do. Híyan sára, tuáñra Allah ki kosom, tuáñra decór malek ói no faribá. Honóki tuáñra dec loi no dibo. Honóki dec no dibo. Bangladece Hasina bi, Cek Hasina biye tuáñrare amottún noiya bábe bisibolla uggúa kucíc goijjíl. E dhahañt dhahañt tulí diya, dhahañt dhahañt tulí di híin, beggún íbaye tulí diya. Toi ehón hókumot noiya boiccé, noiya boiccé de íbaye ki gorér, ki gorér buli hoi añára aijjó bouri diya no. Tóile héçe bútore hókumot soiyi, héçe de asé ki nam hoó, fouji ókkol asé de híin besa kina ó. Toi zedún niki héçe bordaror mazé tablet beser, uón gorér, héen gorér, beggún hítara gorér de duty hái hái. 15 lak, 20 lak mace duty háibo, tará dhahañti goillé gorók goi, sur goillé gorók goi, tablet aní aní goi, baade asé ítara rasta ín banai di. Te hétolla báiyain, bana decór hókumot mani mani táikkiyum héen hoilé noóibo. Bangladec hoó de yián firi democracy dec. Dhahañti yó de asé armir fucak findi, híyano kéyal gora foribó. Híyan onorattú kéyal gora foribó. Tóile híyan zodi kéyal gori faijjó de óile, nizor koumoré nize banai faijjó de óile, onorá dec faiba de. Aníle dec no faiba. Kiyá? Kanun mani mani táile honó dec no faiba. Kiyá? Tará duniyai, duniyai saá de, taráttu din nái. Zendilla Mok fonná foijjé de manúic, dinor ham gorédde hozon asé, cótkara fañs zon asé de. Aggún duniyai siyasot galaiyóre tará Allah, Allah Rosulore forai fele. Íne ki gorí faribó? Duwá maincé, tinnúa maincé. Te tui, tará duwá maincé gorí no farile, tuáñra asó de no né, tuáñra hé dicta no né, tuáñra hé dictar lidar bonibolla, elóm forar de no né, koumor hóke hókumot goríbolla. Hé? Ín hoó de beimani hotá. Tóile hétolla hoóidde báiyain, iman fit zeteddin no óiyo, eteddin onorá zulumot mazé táiba. Kiyá? Ín onorá zulum onorá lodde. Hók ar de batel zeteddin forok gorí no faro, eteddin onorá zulumot mazé táiba. Ar onorá Bangladecór mazé hodún rifujir mazé hodún Bangladecór ocáhayi manúic hodún háiddo táiddo deddiya. Te iínor duara de asé onorár bútore fitna iín goli faredde, dhahañti goli faredde hítarar duara. Hítarare Bangla hókumotor hoóiyoró hoóide de hondilla, taráre racon do, taráre alok báfe, taráre geramot táito, rifujir bútore tái no faribó. Tóile eçé dhahañt neeledde, dhahañt anedde hítara. Harot foicá asé, foicá nái. Hé? Iín tará aníyeró dhahañt banai, fathir nam diyeró koumoré zulum gorédde. Yíano onorá ziín niki rifujir mazé zimmadari gorór, onora Borma, Bangla hókumotoré zanai do hín. Racon do. Racon tarare geramot tákiyóre racon cúraite aibólla héddur di faribá thaim. Ruáingga hoó de íba, zendilla niki Cék Hasinaye gírai di felaiyé, éçe bútore Ruáingga táibo de, baáre, baáre tái no faribó. Toi héndilla gorí óre onora zodi gorí faró de óile, kemore amottú sóir uore aní faribá. Añára dinottú dine háraf ói zaibói de. Ehón beggún lenda ói giyói, maiyafuain, morotfuain beggún eddilla ói giyói. Goru moic boni giyói goi, jahaliyot a giyói goi. Ibá thánda goittí onorattún nizor koumoré nizottú thík gorá foribó. Keéngorí, keéngorí de asé ki nam hoó, koum ibá bonibó de. Jahil koum ibáre koum keéngorí banaiyum de. Ín onorattú thík gorá foribó. Toi baár mulukot aiccí de óde hín eddilla. Hín honó buzurgo no óiyo. Hín honó buzurgo no óiyo. Kessú magibólla fartir nam dórer. Hókkor jomator nam dórer. Magi no farer ar bon gorí diye, maga bon gorí diye mottor hókkor jomator opozit gorer. Bout dhilla asé. Te hétolla báiyain, Allar waste, onorattú decór malek óite mone hoó de óile, gór gór háindi diyóre, onora furusot faiyé de thaimor mazé, gór gór háindi diyóre, ekzon ekzon manúic matá gona Allar rasta mazé lamai do. Zaiyóre training di aibó, baade de asé nizor koumoré, rifuziré, rifuzir mazé sóiyi usulor uore solaibó. Yián asé de torika. Toi bana, hókumotor hókum mani mani, engoriyum, engoriyum hoó de hín, hín golot. Hín golot. Kiyólla buli hoilé, dhahaiti yó hókumotor lebas finiyóre dhahaiti goré de asé Bangladecór mazé. Ín onora zano beggúne. E dhahait sur bodmac ínoré yó onorattún sóolonnan foroz. Koum cánti goittó mone hoó de óile. Toi baki hotá óilde, Allaye taráre yó Islami dec banaibólla Bangladecóre Allah taala toufik douk. Toi aijjó Islami dec boni no fare. Ende namor asé de musolmanor dec. Ere musolmanor ham nai. Tóile tará zodi héndilla aijja añárar koum ibá bikari boni giyé goi, jahil boni giyé goi, eé? Toi jahaliyot a giyé de koum ibáre zodi tará zodi saájjo modot goríyo zodi ham gorédde óile, añára hók faiyum de. Ar tará zodi beci saádde óile, Cék Hasinar dóil, añára hók no faiyum. Hétolla añárattú mozbut ówa foribó. Añárattú mozbut ówa foribó. Toi hítara ebbere support no gorúk, kessú no gorúk, Ruáinggare kessú taawun no gorúk. Añárattú nize baze mozbut ówa foredde. Te hétolla báiyain, ar hotá hoiyum, hotá de hoti hoti beci hoi fela fore, hók ar de batalor mazé hók, beggúnor hoó fore, gomor yó hoó fore, hórafor yó hoó fore. Onora meherbani gorí sóiyi ói zogói. Ar duhabazi no goijjó, besakina no goijjó, hone ki gorór, ki no gorór, beggún añára zanir. Allaye beggúnore hedayet douk. Hotá beci lamba ói zagói, añí baittamma fura felir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.